Salam, bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire une moussaka. Bon, pour la sauce tomate, je voulais faire vite parce que je sais que tout le monde peut faire une sauce tomate. Donc, on aura besoin d'une gousse d'ail. On aura besoin de 2 tomates bien mûres. Donc, j'ai râpé les tomates, les gousses d'ail. J'ai mis 2 feuilles de laurier, j'ai mis du thym, 2 branches de thym, un peu de paprika, une cuillère à café de paprika, un peu de sel. J'y mets du cumin. Bon, la vraie moussaka grecque ne contient pas de cumin, mais c'est une touche algérienne. Donc, un peu de poivre blanc ou noir. J'ai rajouté un peu de purée de poivron rouge. دونك شوفوا انا درت صوص طوماط درتها فيت في ما حبيتكمش تشوفوها باسكو على بالي كامل تعرفوا ديروا صلصه طماطم. واش نسحقوا 2 حبات طماطم كبار يكونوا طايبين. نسحقوا مغرفه تاع قهوه تاع كري حلو، مغرفه تاع نص مغرفه تاع فلفل بيض ولا فلفل كحل، الملح، 2 ورق تاع الرند و2 عواد تاع الزعتره، واللي حب يزيد يدير بازيليك ولا كيما حبيتو زيد شويه كمون. هي لا موتساكا تاع لي غريك تاع اليونان ما فيهاش الكمون، حنا اللمسه الجزائريه تحبوا ديروا كمون تحبوا ما ديروش. دونك لا صوص طوماط زدت لها 2 مغارف زيت. دونك j'ai oublié de vous dire faut rajouter 2 cuillères à soupe d'huile d'olive ou végétale comme vous voulez. Vous pouvez rajouter une cuillère à soupe de concentré de tomate, une demi-cuillère à café de sucre pour donner de la douceur à notre sauce et pour éviter l'acidité. تقدروا تزيدوا نص مغرفه تاع سكر تاع قهوه بيان سور ماشي تاع عشا باش تنحي لكم هذيك الحموضه تاع الطماطم، وتزيدوا مغرفه تاع طماطم مسبره ولا اللي عنده لا بيوري تاجر فاش يقولوا الفلفل الاحمر يكون مرحي خير تجي بزاف بنينه وشوفوا شحال تجي حمراء. دونك انا خليتها تتقلى بتي فو، كي تقلات مليح زدت لها شويه ما مرقت غير شويه باسكو حنا ماناش نحوسوا على صلصه تكون بزاف مايها، نحبوا تكون هكا عاقده. دونك une fois que les légumes ont bien mijoté, j'ai rajouté un demi-verre à eau d'eau bouillante et j'ai laissé cuire environ 15 minutes et j'ai éteint le feu. Entre temps, je suis en train de... Bon, j'ai mis un gros oignon coupé en petits dés, j'ai rajouté un peu de sel, un peu de poivre. Vous pouvez rajouter un peu de cannelle, c'est toujours une touche algérienne comme le cumin, mais sinon vous allez mettre que du sel, du poivre. Il faut bien mélanger avec une cuillère ou 2 cuillères à soupe d'huile végétale, huile d'olive toujours. Donc il faut laisser cuire la viande. Bon, vous pouvez normalement la vraie moussaka c'est avec de la viande de bœuf. Moi j'ai mis de la viande de volaille, viande hachée de volaille. Donc انا استعملت دجاج مرحي. هي normalement الموتساكا تندار باللحم تاع البقري. C'est important, هذه حاجة مهمة. أنا ما كانش عندي يا أخي قلت لكم il faut pas se prendre la tête en cuisine. On cuisine avec les moyens du bord. هذه دائما نعاودها لكم. دونك أنا نخليها طيب مليح مع هذاك البصل المقطع صغير ولا مسكت مع الملح ولا شوية قرفة في الكحل ولا فلفل البيض. كي نشوفها باللي طابت نطفي عليها. اونتر طون ما تنساوش ديروا بيشاميل. دوك نخلي لكم لو ليان الرابط، ما حبيتش نديرها لكم راني موالفه نخدمها لكم لا كريم فرomage. دونك j'ai mis une crème béchamel, je vais vous mettre le lien. Je voulais pas c'est-à-dire vous montrer les étapes ou les ingrédients car on a déjà fait ça avant. Entre temps regardez, j'ai préparé c'est des graines de tournesol. Vous pouvez utiliser des graines de pignon, c'est bon, des pignons c'est aussi bon. Vous allez voir comment je vais faire. Bon, ça c'est une touche personnelle. Bon, pour les aubergines aussi, on a déjà fait ça avec le gratin d'aubergine au poulet. Donc je voulais pas refaire la même chose. Donc vous allez prendre les aubergines, les couper en longueur, les éplucher à moitié, les couper en longueur, badigeonner d'huile et les mettre au four. Dans un plat allant au four pendant environ 15 minutes. C'est mieux que de les frire. Vous allez, c'est-à-dire pour éviter qu'elles absorbent beaucoup d'huile. Donc pour كما حبيت نقول لكم درت لكم ديجا لا ديرنيير فوا هذاك الطبق في الفرن تاع الباذنجان بالدجاج، ما حبيتش نعاود ندير لكم كيفاش درت الباذنجان. قطعته بون نقيته نص ما نقيتوش كامل باسكو القشور تاعو فيهم بزاف فايده مالغري على بالنا باللي يسون دو باستيسيد مي الله غالب. غسلوهم مليح بالخل كيما عودتكم. دونك واش نديرو نقطعوهم بالطول نديرو لهم اون باديجون ساجير بالبانسون نديرو شويه زيت
ومن التحت ومن الفوق باش ما يلصقوش، باش ما يشربوناش الزيت في القليان. هي الموتساكا تتقلى، مي انا ما نحبش نقليها. واش ندير دوكا؟ نديرهم في الفرن. درتهم 15 دقيقه، فرن كان مسخن على 180 درجه، تقدروا تروحوا حتى ل 200 على حسب النوع تاع الفرن ديالكم. تخلوهم يطيبوا، كي تشوفوهم دبالوا وطابوا مليح ما لازمش يتحرقوا. واش ديروا؟ ستفوهم كامل هنا في البلا. انا دوك ندير لا فيوند هاشي، نزيد ندير صوص طوماط وندير هذوك لي غران دو تورنوسول، نعاود نغلق ونعاود لوبيراسيون حتى نكمل كامل الباذنجان ديالي وصلصه الطماطم ولا فيون ولا اللحم المفروم. Donc j'ai mis une couche d'aubergine, une couche de viande hachée. Je vais rajouter de la sauce tomate et des grains de tournesol. بون اني درت طبقه ثانيه تاع الباذنجان فوق الصلصه واللحم المفروم. دوك نزيد ندير اللحم المفروم وصلصه الطماطم. دونك جي مي لا دوزيام كوش دوبرجين. Je vais rajouter, je vais procéder comme on a fait pour la première couche, viande hachée, sauce tomate et béchamel à la fin. دوك هنايا نزيد ندير الطبقه تاع البيشاميل. بون شوفوا اللي عنده غريار ولا فخوم، هي شوفوا لا موتساكا لازم لها لا موزاريلا. انا ما عنديش، هذه موتساكا جزائريه اقتصاديه، ماهيش موتساكا زعما لا فغي. لا بروشين فوا ان شاء الله تكون عندي الموزاريلا ندير لكم لا فغي. دونك بور لا موتساكا دو بريفيرونس il faut mettre du fromage mozzarella, mais comme j'ai pas de la mozzarella à la maison, donc je vais mettre juste de la béchamel avec un peu de gruyère râpée. Bon, c'est ما تنساوش les grains de tournesol. Donc j'ai oublié de vous dire, n'oubliez pas les grains de tournesol ou des pignons avant de mettre la crème béchamel. بون حاولوا البلا تاعنا. شوفوا بون ديجا مكلاو نصو. شوفوا شحال يجي بيان بنين. دونك اسيي لو، vous allez pas regretter. دونك نقول لكم شاهدكم في الجنه، الى الملتقى وصفه جديده ان شاء الله. دونك جو vous dis سلام.